Amen. Hallelujah. Start amabhayibheli ethu bangcwele. Incwadi yabagwebi chapter number 5. Incwadi yabagwebi chapter number 7. Kwakukhona ke utitshala wayisiteacher 1 o'clock zabe ndiqedile. Thathi 2 hours umuwamqhaye ngoba senenzela ifish ngingahambi late. Zabe ndiqedile ngo1. Hallelujah. Utitshala wayisiteacher wayesithi ke la teacher nxa ke thethayo xa ubopha inkomo ukuze ibopheke okanye iwenze umsebenzi funeke uyibophe ngejogwe emveni ba uyibophe ngejogwe uyifake istropo sithi istropo ngabe ke bazali banethi istropo siso na ye kubinda wasifana uyibopha uthatha ijogwe ube soyibopha ngestropo ngesikhumba sayo bophe ngesikhumba sayo ubufuna ukwenza insimi ebona indime ehambayo emveni ba uyibophe ngesikhumba sayo ube soyibopha ngesikhumba sayo futhi apha enhloko uyidibanise nalingapha malibonke igama lenkosi okwesithathu ube soyibetha ngesikhumba sayo uyibopha ngesikhumba sayo entanyeni uyibophe ngesikhumba sayo enhloko ube soyibetha ngesikhumba sayo na uzayibona ke ngokutsimi nendima oyilimayo malibonke igama lenkosi now apho ndiyakhona abangcwele sike saoperator apha kakhulu sihamba nje careless sibazalwane sibanikeza ichance kangakoko kodwa savula ithuba apha ku December ngoba kaloku abazalwane ukuze babe baqhubekile. Hallelujah. Xolo boy, xolo mntanami, xolo nto. Yeke wathi wathuka nje. Amen. Apha ku December xa bephelayo unyaka. Lithi iBhayibhile xa ufunda aMathewu 28 lithi hambani niyokuzenza abafundi inhlanga zonke. Ngalibonke igama lenkosi. Enibafumene nibafundise. Nibabhaptize. Ngafaka emanzini. Malibonke igama lenkosi. Now besike sayithatha ke risk. Hallelujah. Sisebenzisa abazalwana abangekabhaptizwa. Bamisa abangaphambili uma Nkosi yami lethi izwi lenkosi abazalwane babhaptizwe kahle kahle. Bebhaptizile ke ngoDecember 14 salinda ke ngokuziqhama. Malibonke igama lenkosi. Ngenda khathazeka sisilinda apha ndithi iqhingu lasisibuka usisilinda. Emveni basuka wahlala kakhulu ngoDecember. NangoJanuary self-service wayiduma ngolosithathu ndithi cula sisilinda usisilinda ndincede sisimayo athi ha oyika wena haleluya wena usisilinda sisimayo haleluya haleluya amen. Lixesha abazalwane benze lento bayibizelwe apha libala ngobani osecakwakho khona usisocula kakhulu Pastrand nanimbonile MC Pastrand cula kakhulu utata unkethu uba wala sisi wathatha imic bavela abazalwane boyike konke utata ngwazi abazalwane banjani manje nawo ngoku sisimayoni nobe vele uboyikise nawe ngelizwi lakho sisilinda yini sisilinda nabe ndiki ihloko utata uyiki mina umphoxile lapha ngolosithathu haleluya haleluya kuhle abazalwane bayenza inkonzo yonke nalibonke igama lenkosi. Incwadi ke yabagwebi chapter number 7. Ngeke ndibe mde bantwana bakaThixo nami ndihlale phansi. Ngifuna ukuqinisekisa ke kulento endithetha ngayo. Ingakuconfused. Xa ufika uyokhonza ngapha eFishwood. Ufika abazalwane beyi5, beyi7, beyi10, beyi15. Uhambe uyokhonza eJusenze ufike beyi10, beyi15. Uyokhonza ekhaya lethu ufike beyi10, beyi15. Malibonke igama lenkosi. uThixo akakhonzwa ngesininzi. Malibonke igama lenkosi. uThixo abazalwane akakhonzwa ngantoni? Ngesininzi. Wathi utata lapha sasiqala ukukhonza apha kundim naye notata umnuko notata bebethu omnuko. Ndafike nathenga izitulo eziyitenda sibeka apha nathi siyakhonza ngoku. Wathi wenza icawe ngosibangaka. Ndithi apha siyakhonza ngoku. Wathi hayibo. Ngosibangaka singenza icawe. Nabafundela ivesi elithi
yena ukhona ungowenani. Ingane confused bantwana bakaThixo intuba sawukhonza kanjani siba yi20 siba yi15 siba hey uyakhonzeka uThixo. Uzayiva njengako sayifunda ngoku. Mali bonke igama lenkosi. Fundele ke mem. Cela undlulisele ke sisimayolo mic yakho. Hallelujah. Chapter number 7. Incwadi yabagwebi chapter number 7. Verse number 1. Andisoze ndimdelezele basiyibambe nje sithandaze abantwana bakaThixo. Sihambe sigoduke. Lapha verse 1 kunesihloko uGideon woyisa amaMidiyani. uGideon woyisa ntoni? Thandaza ke mem. Egameni loyise elonyana elomoya moya. Amandla wonke nalizwi lakho uNkulunkulu wethu namandla selifundwe ekseni. Egameni lenkosi uYesu yaseNazaretha sincede Thixo wethu namandla ngalo. uNkulunkulu wethu namandla malevula ingqondo zethu Thixo wethu namandla ukuze sikwazi kuyiyo ukuthanda wena Nkosi yamakhosi. Sincede ke Thixo wethu namandla nasekuseni nifumane indawo yokuhlala ezinhlizweni zethu ngoKristu Nkosi uYesu. Amen. Amen. Malibonke igama lenkosi. Now sonke ke bazalwane siyalazi ibali likaGideon. Ndifuna nje siqhubeke nalendaba yaSunday last Sunday. Last Sunday sithethe into zambini yokuba uThixo uyamtshitsha umuntu. Bathi abantu bebemaze lo hlobo. Kodwa ngenxa yefaith nokholo ukuthi atshintshe. Sivile apha koRahabu etshintsha. Esaziwa wayedayisa komzimba eqashisa komzimba. Kodwa wathi wakwamkela inhlolo wakholwa uThixo kaIsrael. Isimo sakhe satshintsha. Malibonke igama lenkosi. Saphinde sathetha ngendaba haleluya. Ithi ethi umpostoli uPaul kungaba lelize ndithi sendishumayela indaba ezilungileyo. Qibe mina ndibe ngumlahlelwa ngaphandle. Uthi ke ngenxa yososizathu ndiyayiqoba inyama yami. Malibonke igama lenkosi. Ndiyayidiscipline ingangixaki. Lo ndaba leyo ke ngosiqhubeke nayo Friday. Sayicacisa ke ngokuba kubalulekile nxa ungumzalwane ube ngumzalwane okwazi ukuzinqanda. Hallelujah. Saqhubeka naleke ngoku uGideon apha abantwana bakaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Usunday school wonke makahambe ayochama asele. Phakamani bantu abami. Sunday school wonke bona udiniwe lophanga semnyama. Phakamani isele bantu abami lenze konke nizobuya nizinze. Hallelujah. Phakaphakama uSunday school. Hayi ngaphakami lo. Hallelujah. Ofunayo bantwana bami makahamba ayochama. Malibonke igama lenkosi. Nizobuya ke ngoku nikwazi ukuzinza. Amen. uGideon lethi iBhayibhile wayelelunye uhlanga wayeloluhlanga lakwa Israel. Now siyayiqonda ke ngokuba uYoshua emveni bakuthiwa makathatha uIsrayeli aye kulizwe lesithembiso ngoba umkhosi kaThixo uMoses ufike. Siyifundile kule veke ephilile. Now ke ngoku iBhayibhile wahamba uIsrayeli wamjikela uThixo. Wahamba wakhonza abanye uThixo. Njengoba besiva last week Sunday esithi uRahabu siyazi yokuba uThixo wenu woyisile kuzo zonke izizwe. Nathi soyika sakwakhe. But ke ngoku siva xa sifika apha kule ncwadi yabagwebi lo Israyeli besoyisa pha. Seke soyiswa yena ngoku. Ngoba kaloku ujikele uThixo obemenza oyise. Malibonke igama lenkosi. Lithi iBhayibhile ngoku babezimela. Babecatsha. Bebaleka laba bantu. Ngoba babesoyiswa. Kodwa kwathi ngoba kukhona uGideon. uGideon wathi ehlele esiqovulelweni. Kwavela ingelosi. Yathetha naye. Yathi we Gideon. Khawe linamandla. Hamba ngamandla nawo. Malibonke igama lenkosi.
sabe ngengelosi seyamxelela uba aba bantu banoyisayo uzoboyisa ndoda enkulu. Bazawulala phansi bengathi ube ngathi ubetha umuntu oyedwa ubetha abantu abaninzi. Wabuza uGideon ndawuyenza kanjani lo nto leyo, ngoba kukho amandla esivayo ngawo. Anitshintshe abantu abamithi yathi iphombo yatsho kabuhlungu anizama. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Haleluya. Isikithule phela isiyami yanga nisika manje kanizanga nizama. Amen. Haleluya. Lithi iBhayibhile wena Gideon khawe linamandla, hamba ngamandla onawo, uthetha ngendoda ezimeleyo, uthetha nendoda ebethwa luvalo ingekabethwa ngabantu, kodwa uThixo uyaprofetha ngalo muntu yokuba wena ulikhawe linamandla, uligorha. Ungabonakala namhlanje bathi into nganto, kodwa kunamandla avalelwa pha kuwe. Kudingeka wena uvume ngawe ukuze kuvuke lamandla. Gideon khawe linamandla. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Wabuza uGideon bankosi, ayaphi nalamandla siva ngawo? Sivota mkhulu baba bengasahlulwa nto, kodwa kwexesha lethu sizizinto ezihlala abantu abangenathixo. Ayaphi lamandla kuthethwa ngawo? Ngoba kuleyethu generation sokuyimbali lokuthethwa ngayo. Yabona nje xa kuthethwa ngoba ungithi uva ngalamadoda ayihamba noThixo ngale generation, uthi laa ndoda xa ithetha ndimamela kwenye ikhazela amakhazi akuthala, udwa isuke eAmerica. Indiza yangathi ifuna ukulala phansi, yathi bakhala abantu ebhalonini, undavala amehlo wami, ndathi Thixo khona nam apha kule indiza, khona nam. Ibingaya phansi sawufa sonke ngenxa yaba bantu, mayisinde le ndiza yazinza indiza. Ayaphi lamandla? Ayaphi lamandla siva ngawo? Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Funda mama verse number 1 chapter 7. Holy Spirit ngithanda sanzini isigodo. uJerubhali oko kukuthi uGideoni nawo onke amadoda akhe bavuka ngentseni baya kumisa ngakumthombo waseHarodi. Ke yona inkampu yamaMidiyani yayikwintile engenhla kwabo ngakwindlu yeMore. Kundikhoyo wathi kuGideoni, la madoda unawo maninzi gqitha. Gqithi la madoda. Andingekhe ndiwanikele ezandleni zawo amaMidiyani. Hleza qhayise athi sizizuzele ngawethu amandla oluloyiso. Ngoko ke thetha nawo uthi nabani na ogubhayo luloyiko makagoduke. Ay. Le 32,000 uhamba nayo. Thetha nabo ndoda enkulu bacelela uthi nabani woyikayo ngoku. Ngixolela buye umfa. Wokuyiwa phambili. Thetha nabo. Amagwala emva. 2026 bazalwane, abantu abazawuya phambili lonyaka ngamagoha. Izinto zisilikazele zide sidawo apha. Amagwala emva. Thobo Gideon ngenxa yokuphungula abantu. Sabuyiswa funda mama standards. Zemke apha kwintaba zeGiliyadi. Baphezulu kwentaba zeGiliyadi thetha nabo Gideon banyebelezele bajike. Akubetshilo ke kwajika 20,000. Kwaze kwasala 10,000 kuphela. Kwajika 20,000. 2,000 manje 20,000. 20,000. 22,000. Funda besilungwini, funda maluphethe isilungu, funda njani? Verse 3. Yeah. Now therefore,
proclaim in the ears of the people, Yeah. saying, whoever is fearful and trembling, Yeah. let him return home and Yeah. hurry away from Mount Gilead. Yes. Then 22,000 of the people returned, Wajika and 22,000. 10,000 remained. Washiyeka 10,000. 20 abebesoyika kule nkitha yabantu abahamba nayo bebeyi 22,000. Thetha ngabantu mna bebezasuke beve nje ukhalisa phoko sithi khwaha. Bathi nduhu ukubaleka. Balimazise laba. Banyebelezela bajika mfana wami. Amakhole emva ngoku. Funeka amakhokho into eziyaphambili. Kwasala 10,000. Masive ke bazalwane bakwenzeka ntoni funda mama. Undikhoyo waqhuba wathi kuGidiyoni, Yeah. nangoku asemaninzi lamadoda onawo. Gidiyoni basebe too much ababantu. Yabantu abazivela uThixo akasebenzi ngesininzi. uThixo akasebenzi ngesininzi. Kodwa usebenza ngabantu abanenhliziyo efumayo. Usebenza ngabantu abadecide bawusigahla. Bangahamba abantu babe baninzi kanti baphela esokweni. Bangahamba abantu bayelekuba kanti baphela kwasathana. Uthi basathumathi laba bantu. Gidiyoni ixelela amagwala abuyemva. Lento siyabuya ngoba ifuna amahoti. Ifuna abantu abadecide. Amagwala emva. Amagwala emva. Sakhamakoti apha. Into ezingasubalekiswa intshutshiswanyana man. Ngeliva nje lihlabileyo sosithi ndiyayiyeka le salvation. Kodwa ukhonza indoda eyabhotshozwa embobeni kwaphuma igazi namanzi. Indoda eyabhotshozwa lesipikiri kodwa wena ngelivana nje. Elincinci sosithi ndiyariflesa le salvation. Esiyaphambili bazalwane. Kufuneka amakhokha. Oya manje bazadisela ndiyayiyeka le nto. Uyeka uyaphi? Hallelujah. Gidiyoni ixelela le 10,000. Khona efuneke bejikile kwenzeka ntoni mama Thanda funda sithanda zenqebeni. Yihla nawo uye emfuleni ndiza kuwaphungula. Akafuni ukuziphungula lamadoda kodwa mna ndinguThixo ngawaphungula. Mna ndiyawabona ngamagwala la. Kodwa waphungula emlanje yana bemlanjeni Gidiyoni. Ndiza kubonisa khona amagwala phakathi kwenu. Ndifuna ukubonisa bazawuphungulwa ndingoku. Ndimi lapha. Ndimi lapha. Ndimi lapha. Ndimi lapha. Ndimi lapha Nkosi yami. Yana bemlanjeni Gidiyoni. Ndiza kubonisa wena ukuba bakhona amagwala apha. Azakwenzakala esiyisa Gidiyoni. Gidiyoni uzawulinyaziswa ngababa 10,000 babheke emlanjeni. Ndizawuhluza ngokwami phambi kanje nawe uzuhluza wena ubaqale mabalenze njani amagwala akafuna ukujika kodwa uzawuhluza mna ngokuthi nguThixo. Funda mama kwenzeka ntoni? Ke indoda endithe mayihambe nawe yohamba. Kodwa endithe mayisale mayisale. Indoda endithe mayishiyeke. Endithe mayihambe mayihambe. Ngibonge igama lenkosi. Funda mama sithandaza. Verse 5. uGidiyoni ke waya nawe emanzini apho. Waza undikhoyo wathi kuye, wahlulahlule lamadoda. Yonke indoda esela amanzi ngokuwakha ngesandla ngathi injikhapha amanzi yahlule kuleyo icambalalayo xa iselayo. Ndimi lapha. Ndimi lapha. Ndimi lapha. Ndimi lapha. Ndimi lapha Nkosi yami. Ndifuna bazalwane yabona njengoba uzaqala lo nyaka ka-2026 abantu abazawuthatha i-decision serious. Hayi abantu abafuna ukudlala, ufuna abantu abaserious ngoku.
nokukhonza uThixo. Ngoba siyeva bazalwane, asifuni ukuthi ingazahluze ngokwakhe, kodwa thina funeka sithathe idecision sibile lapha sikhonza uThixo asindawo. Yes Lord. Asindawo. Idoni yena bemlanjeni. Indoda eyakhambalala yalala phansi ngesisu. Bayijike lo ndoda. Kodwa indoda eyasela amanzi. Okwenje khaphayo. Indoda ohamba ngayo leyo. Ukubheka emfasweni. Decide abazalwane ukukhonza uThixo. Sokudlalwe kakhulu ngevangeli. Abanye bethi business endlini kaThixo. Kodwa thina singakho business apha. Siminisha ukubheka ezulwini. Kanti swazi ukuthi sifuna umuntu asa decide ukudecide. Waqalela lamadoda Gideon. Waqalela lamadoda. Akasela amanzi. Ede yasela ilele ngesisu. Mayihambe ibuyele kunini ekhaya. Ede yalayi. Hayi bazalwane. Wakhapha amanzi okwensha. Lo ndoda leyo i-ready for imfazwe. Khawuleni namanzi. Hamba ngalamanzi. Khona isimanga nesimangaliso esakwenzeka ngempilo yakho. Kodwa kufuneka ukudecide kahle. Udecide kahle. Ngoba kulendlela kufuneka abantu bazalwane abazinqamile kabe kade nathi sanikezela. Hallelujah. Generation siphile kodwa kwakukade kwenzeka le kwisalvation kwalani abantu abasindisiwe babekade bengabantu abanje kwalani kwexesha lethu yini le generation yethu umuntu osindisiwe ongabi ne-authority phezu kwabantu abangasindiswanga ngoba kawufumene uJesu wanikeza umoya oyingcwele unegunya phezu kwabantu abangakholwa. Laba bantu abakwazi banamandla phezu kwempilo yakho wena une-authority. Gideon kawe linamandla hamba ngamandla nawo. Kunedata lesilungu ethi if you can't beat them join them. No bazalwane asikwazi ukujoyina abantu belizwe. Siyaba noThixo omkhulu kangaka. Sinethe sinegunya phezu kwabantu abangakholwa. Sitho awadlala Has
Soya bawolwana njengento yomzalwane ebesikhonza naye samshumayeza ngolhlobo uthi udibana naye sekejinga intambo zamagqirha uthi udibana naye sekefaka into ebomvu ebusweni uthi uyathwasa simshumayezile kwala